Rohingya dusmonottu, Borma sorkaror zulum forai no fela, forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال: إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم رحمه الله. Hádis ibár rawi de Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, tañí Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottú rewayat goijjé. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Ó manúic jonnotor mazé no gólibo zibár kolbor mazé zarra borabor tukobbori asé. Ze manúic duniyaittú tukobbori loiyóre moijjé, tukobbori yían zodi cúñçottu cúñço zarra borabor óile dua, manúic íba jonnotor mazé no gólibo, wal iyadu billah. Mithqalu zarra mani, mithqal mani wazon. Zarra mani yíanor duiyán mani óit fare. Ekkán óilde zarra hoóde bele cóçakor mazé hodún sáta uçé de dahá zaiya. Héndilla ekkán cúñçottu cúñço sátare zarra hoó za. Yáto zarra mani bicí uggúa cúñço fiáñra. Te, yáni cúñçottu cúñço uggúa fiáñra, fiáñrar borabor zodi honíkiye tukobbori loiyóre moijjé de óito gile, yáto cúñçottu cúñço ekkán sáta ziyán niki hámica boiyar no táileyo uri uri táke, híyan cúñço onór zoriya, híyan bicí fatol cúñço onór zoriya, híyan hábar mazé uri uri táke. Hé borabor zodi honíkiye nizor kolbor mazé zodi tukobbori loiyóre moijjé de óito gile, manúic íba jonnotor mazé no gólibo, wal iyadu billah. Wallahi, bicí dhoror hotá. Hon manúic endilla tukobborittú basi faribó? Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hefazot gorouk. Tukobbori haré hoóde yían hádisor ahárittú aibó, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame tukobbori haré hoó yían boyan goijjé. Toi yíantu jonnotot no gólibo mani ki? Íba ki jonnotor mazé abadul abad no zaibó de? Náki íba tukobbori ziyán loi moijjé yíanor sáza faiyóre íba jonnotor mazé zaibó, eddin no eddin jonnotot zaibó. Kintu cúrur cúrur mazé íba honó hísab kitab azab sára jonnotot no zaibó de, hé murad. Yíantu honnán murad? Yíantu duniyait murad óit fare. Yáto manúic íba abadul abad jonnotor mazé no zaibó, íba jahannamot zaiyóre abadul abad jahannamor mazé tái zaibó goi. Híba hoóñtte óibo de, híbar tukobbori ziyán asé yían zodi, híane zodi íbare Islamor dairattú hárij goijjé de óito gile. Tukobborir bútore hodún tukobbori endilla asé de, ziyánor zoriya muúmen, musolman, Islamor dairattú, imanor dairattú hárij ói zagói, híba kafer ói zagói, wal iyadu billah. Zodi héndilla tukobbori ódde óito gile, héndilla tukobbori loi zodi moijjé de óito gile, wal iyadu billah, manúic íba jahannamot zaibo goi, abadul abad jahannamot táibo, íba ar jonnotor mazé goli no faribó. Zodi tukobbori ziyán loiyóre moijjé, tukobbori yían, híyan zodi, híyane zodi íbare Islamor dairattú no niyala, Manúic íba yían tukobbori gorón yían najayes óileyo, háram óileyo, híba Islamor dairar bútore asé, íba muúmen asé, íba musolman asé. Zodi héndilla uddá óite gile, híba e tukobbori yíanor sáza faibar age híba jonnotot ma nogólibo. Kiyólla kiyamotor din hodún manúic jonnotot zaibou de honó hísab kitab, honó azab sára. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hítarar bútottu gorouk. Zetará kiyamotor din honó hísab kitab sára, honó azab sára jonnotot zai faribó, tarár bútottu gorouk. Tarár bútottu añáráre ói faribólla toufik dan gorouk Allah subhanahu wa taala. Toi ibá héttu ói no faribó. Ibá zibá tukobbori loire moijjé, híba tukobbori yíanor zoriya ibá di Islamor dairattú hárej no, musolman asé, imanor dairar bútore asé, híba tukobbori yíanor sáza faibó, sáza faiyóre toi ibá jonnotot zai faribó de. Toi jahannam hoó de yíanor mazé Allah subhanahu wa taala kiyamotor din ziyán sáza dibó, azab, Allar azab bicí sokto, hone sói faribó? E segonolla dua zodi honekiyóre sáza dedde óito gile, jahannamor oinor mazé dedde óito gile, hone sói faribó? Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hefazot gorouk e tukobbori gorónottú, fokóri gorónottú. Toi zettór mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoiyé, uggúa maincé hoiyé de, فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. Ya Rosulallah, hoó de maincé hóor suwor cúndor findiyóre, hóor suwor nizor hoorgín cúndor ónnan sa. Nizottú cúndor hoor findiyóre háñzite mone hoó, cúndor zuta findiyóre háñzite mone hoó. Honíkiye zodi cúndor hoor finde de óite gile, cúndor zuta finde de óite gile, yiáno ki tukobborir bútottu óibo né ki, ya Rosulallah? Héng hoiyér ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame íbaré hoiyé de, قال: إن الله جميل يحب الجمال. Hoó de cúndor hoor findón, cúndor zuta findón, yián tukobborir bútottu noó, bolke Allah subhanahu wa taala cúndor, Allah subhanahu wa taalaye cúndoijjáre fosón goré. Allah subhanahu wa taalaye cúndoijjáre fosón goré. Bondaye cúndor hoor findí, sáf sundúra hoor findí, háñzon, híbayó cúndor óiyoré solon, yiánoré fosón goré. Toi cúndoijja hoor suwor findón, zuta findón, yián tukobborir bútottu noó. Céen óile tukobbori haré hoó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, الكبر بطر الحق وغمط الناس، وغمط الناس. Tukobbori hoó de بطر الحق, بطر mani rofod, رفض الحق. Hókkoré rod gorón, hókkoré kobul nogorón. Ekkán Kuran hádisor zoriya ekkán hotá hók sabit óiye, híanoré kobul nogorón, aññí hók nomani en hoón, والعياذ بالله. Te yián óilde kufori. Ekkán Allar Rosulor hotár zoriya ekkán jinis hók sabit óiye. Honíkiye hoódde óite gile aññí hókkoré nomani. Híyan mani aññí Kuran hádisore nomani en hoódde, والعياذ بالله. Yián bicí hóraf tukobbori yián. Yián tukobbori. Te endilla tukobborir zoriya Islamor dairattú ki ói zaibói? Hárej ói zaibói. Honíkiye endilla tukobbori goijjé de óite gile, hókkor uottú tukobbori goijjé de óite gile, manúic ibá Islamor dairattú hárej ói giyói, zodi toba nogorí hé halotor mazé moijjé de óite gile, manúic ibá abadul abad jonnotor mazé zai nofaribó. Areggúa tukobbori óilde, wa gamtun nas. Gamtun nas mani ihtiqarun nas, izdira'un nas. Maincóre hekarot gorón, maincóre inca gorón, maincóre hekarot gorón, maincóre inca gorón. Nize ekká cúndor óile, añí bicí bála, añí bicí boro. Ar uggúa de asé federa mikká manúic, hoóssor furan mikká manúic, e ibá uggúa ki manúic? Híbare de asé dam nodon, híbare cúñço buzon, híbare inca gorón. Ar uggúa óilde, ibáyó tukabbor, ibáyó tukabbori. E endilla tukabbori ziyán asé, maincóre hekarot gorón, maincóre inca gorón, nizoré nize boro buzon. Endilla tukabbori yíanor zoriya manúic ibá din Islamottú hárej noóibo, kintu manúic ibá kiyamotor din hé halotor mazé moijjé de óito gile maincóre inca gorí, tukabbori gorí, híba hísab kitab, azab sára jonnotot zai nofaribó. Híbattú hámaha tukabborir sáza faa foribó, sáza faiyóre íba forottú jonnotor mazé zai faribó. Te hádis ibá Muslim Córifor rewayot, ibá sóiyi hádis. E hádis ibáttu aimmaye keram ókkole, muhaddisine keram ókkole beca beci ahkam ókkol bair goijjé, faida ókkol bair goijjé. Ére bútore hádis ibáttu buzá zadde, annahyu anit takabbur. Tukabbori gorónottú Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame añáráre mana gorér. Hádis ibá hoónor moksód óilde añáráre tukabbori gorónottú mana gorér. Tukabbori gorón yián jaiz nái. Tukabbori yián zeto cúñço óibo uggúa. Tukabbori gorón yián Allah subhanahu wa taalar sifot. Allah subhanahu wa taalaye tukabbori gorí faribó de. Kiyólla Allah subhanahu wa taala íba añárar Khalek, añárar Malek, añárar Razek, huwal kabirul mutaal, híba óilde beggínottú aró boro, beggínottú aró ala, íbaye tukabbori gorí faribó de. Wa amma insán hoóde íne ezzone ar ezzonorottú tukabbori gorí nofaribó. Te tukabbori haré hoó, yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, rafdul haq wa ihtikarun nas. Yá hókkore rod gorón, héndilla maincóre inca gorón. Wal iyadu billah. Dusára lomboror mazé, الكبر من الذنوب العظيمة التي تستحق عذاب الله في الدنيا والآخرة. Tukabbori hoóde yián, hádis ibáttu buzá zadde tukabbori hoóde yián, yián zendilla cúñçottu cúñço óibo uggúa, endilla ekkán guná de, endilla ekkán boro guná de, ziyánor zoriya manúic duniya ahérator mazé sázar mustahek ói zagói, wal iyadu billah. Tesára lomboror mazé, الجمال إذا لم يكن على وجه الفخر والخيلاء والمباهاة لا يدخل في الكبر. Hoóssuororé sáf gorí findón, cúndor ón, zutaré sáf findón, héndilla góñçi findón, iín zodi tukabborir touror noódde óito gile, híin findíyoré zodi nizoré nize honíkiye dhoóñr nobuzodde óito gile, ar ezzonoré hékarot nogorodde óito gile, héndilla cúndor ón, héndilla háñs firon ziyán asé yián tukabborir bútottu noó. Héndilla gorí házon yián tukabborir bútottu noó. Há, honíkiye zodi cúndor hoor findí, nizoré nize de asé boro buzodde óito gile, ar ezzonoré zibár hoor fáça surá furan íbaré hékarot gorodde óito gile, héttor mazé yián ódode tukabborir bútore golibó. Hodún manúic héndilla asé, ekká gorí noiya hoor findí faijjé bóli, dami hoor findí faijjé bóli, dhuáñre fúlaiyóre ar ezzonoré sukó nodegé, nizoré nize bicí dhoóñr boro buzé. Wal iyadu billah. Sair lomboror mazé, hádis ibáttu ekkán faida, híyan óilde إثبات اسم الجميل لله سبحانه وتعالى. Al-Jamil, Al-Jamil yián Allah subhanahu wa taalar sifot. Hádis ibáttu yián sobut ór. Allah subhanahu wa taalar beca beci nam ókkol asé, asmae husna ókkol asé, héçe bútottu ekkán Al-Jamil, hádis ibár zoriya yián Allah subhanahu wa taalar nam, Allah subhanahu wa taalar sifot de yián hádis ibáttu sobut óiye. Allah subhanahu wa taala ye añára beggúnore hádis ibá mozin amol goríbolla buliyóre toufik dan gorouk. Wallahu